สติปัฏฐานะအကြောင်းစတင်ပြီးတော့ပြောတော့ပါတယ်ကာဝေဒနာစိတ်ဓမ္မခေါ်တဲ့အာယု၄ချက်ရှုခွင့်၄မျိုးမှာအနိကတည်ရှိတော့အနိကတည်ရှိတော့မပြတ်ဖြစ်နေတော့အမှန်ရဘူးဆိုတော့ဒါကသတိပဋ္ဌာန်ပုရဲ့လုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပါလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်သို့တော့စကားအပူမူဆိုထားလို့ရှိရင်အဓိပ္ပာယ်အပူမူလည်းပဲကြည်ရတဲ့သဘောကတော့ရှိပါတယ်ကွာတတိလောက်တယ်မဆိုပဲနဲ့ပဋ္ဌာနာထည့်သွင်းပြီးတော့ဆိုထားဒီပဋ္ဌာနာမှာလည်းပဲပပြုပြီးတော့တတိဌာနာလောက်ဒီလောက်တယ်မဆိုပဲနဲ့ပထည့်သွင်းပြီးတော့ဆိုထားဒါထူးခြားတာပဲအာယုမှာကျင့်ရတည်တော့အမှတ်ရဘူးဆိုတာကျင့်ရတည်တော့အမှတ်ရဘူးဆိုတာပေါ်ရန်ကြောရှက်ပြီးတော့တည်နေတာမျိုးမဟုတ်ပါဘူးဆိုတာပေါ့လေလုံလုံကဲကဲလုံလုံကဲကဲအမျိုးအစားကောင်းတဲ့တည်နေတဲ့တတိမျိုးပါလို့ကြားကြလို့အထူးပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မလေးကပြောခဲ့ပါတယ်အောက်ကဒိဋ္ဌိဝပေါ်တတိအာယုန်နဲ့တက်ဝင်၍တက်ရောက်၍ဝင်သွားတယ်လို့ဆိုပြီးတော့မပြတ်ဒီကြောင့်ရှိလို့ဖြစ်နေတဲ့တတိမျိုးဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့ဘုရားအဓိပ္ပာယ်ကိုမလေးကရှင်းလင်းသွားပါတယ်အဲ့ဒါဒီနေ့ဒုတိယအဓိပ္ပာယ်ပေါ့ပက္ခန္တိဆိုတာပေါ်တတိအာယုန်နဲ့ပြေးဝင်စိတ်ဆက်မပြတ်ဖြစ်နေတဲ့တတိပေါ့ဒီပြေးဝင်နေဆိုတဲ့ကောနှုတ်နှင်းနေနဲ့မရဘူးဆိုတာပေါ့နှုတ်မှန်မှန်နဲ့မရဘူးစိတ်နှုတ်ဉာဏ်ရမယ်ဆိုတာအတိတ်ကအလိုလိုထွက်လာပါတယ်တော့အဲ့ဒါဒီနေ့အဲ့ဒီအတိတ်ကိုပြောပါမယ်how the mindfulness is created or fixed into the object of meditation. And when the object of meditation is observed very mindfully, then this sort of mindfulness that fixed into the object, that sinks into the object, is meant to be good mindfulness that stays on the object of observation. This is the high quality mindfulness, the superior quality mindfulness. And today I will give a talk on how this mindfulness that sinks into the object should have the quality of rushing into the object as soon as an object arises. It has to quickly note it. There has to be a rapid noting as soon as an object arises. And Sarah will give an elaborate talk on how this rapidity is required so as you don't miss the object of observation. ပက္ခန္တိတဝပေါ်တတိစာပက္ခန္တိတဝလက်ငင်းပေါ်လာတဲ့အာယုံစီတို့ပြေးဝင်၍မပြတ်ဖြစ်နေတာလို့ဆိုပါတယ်ပြေးဝင်တယ်ဆိုတော့ပြေးလေးလို့မရဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်မှန်မှန်နဲ့မရဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်မြန်ရမယ်ဆိုတာပေါ့အဓိပ္ပာယ်လိုထွက်လာမြန်ရမယ်ဆိုတာပြေးတယ်ဆိုတာအရှိန်ဟုန်ပါရတာပဲတစ်ချိန်လုံးတစ်ခုံလို့သွားတာပဲသွားလည်းပဲတစ်ချိန်လုံးတစ်ခုံလို့ပြန်လာလည်းပဲတစ်ချိန်လုံးတစ်ခုံလို့ပေါ့လေ
ပြေဝပြန်ဝဲများရှင်ပြိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်တစ်ချိန်လုံးတစ်ခုံလုံးသွားရတာပဲအရေးကြီးလို့ရမယ်ကိစ္စဆိုရင်ရှိလေးသိကန်နေလို့မရဘူးတစ်ချိန်လုံးတစ်ခုံလုံးသွားရတယ်မှန်လည်းမရဘူးမြင်ရတာပဲနိုင်ရောအထူးသဖြင့်ယုတ်တရက်ပြီးရန်ကြောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအမြန်ဆုံးကယ်တင်တဲ့အခါမျိုးမှာတစ်ချိန်လုံးတစ်ခုံလုံးအသာပြီးတော့လိုပါတယ်ဒီတော့ဒီမှာလည်းပဲရှုခွင့်အာယုန်ထဲမှာရှုမှတ်တဲ့စိတ်ဝင်သွားသလိုမပြတ်တည်ပြီးတော့နေရမယ်ဆိုတာဝင်သွားတယ်လို့ကနှုံးနေနေနဲ့ဝင်လာလည်းရှိတယ်နှုံးမှန်မှန်နဲ့ဝင်လာလည်းရှိတယ်နှုံးနေနှုံးမှန်ကတော့မရှိပါဘူးမဝင်နိုင်ပါဘူးမဖြစ်ရမှာဘူးနှုံးမြန်ရမယ်ဆိုတဲ့သိကိုရပါတယ်နှုံးမြန်မြန်လို့ဆိုဒီတော့တစ်ချိန်လို့တစ်ခုံလို့ပါရမယ်တော့အဲ့ဒါလေးဒါကိုဆိုလိုပါတယ်ဘုရားအာယုံပေါ်လာတာနဲ့ဒါလည်းဒီဖြတ်ကလေးဆိုတစ်ချိန်လို့တစ်ခုံလို့မှတ်တဲ့စိတ်ရောက်သွားရမယ်။ခေါင်းပေါ်လာတဲ့ချိန်လို့တစ်ခုံလို့သိမှုပေါ်လာတဲ့ချိန်လို့တစ်ခုံလို့အခြားအာယုံလေးပေါ်လာတဲ့ချိန်လို့တစ်ခုံလို့သွားရမယ်။ဘာဖြစ်လို့တစ်ချိန်လို့တစ်ခုံလို့လောက်ရလဲဆိုပေါ်လာတဲ့အာယုံလေးတွေကချက်ချင်းဖြစ်ပြီးတော့ချက်ချင်းပြတ်သွားတာလက်ဆက်ဆက်ဘူးလေးရှိတော့အခါမှာအချိန်မီအုံမြအောင်ဆိုပြီးတော့ဒီကကျိုးပြီးတော့လည်းပဲနှုတ်ကြနေရမယ်တက်လက်တက်ကြွနေရမယ်ဖြတ်လက်မှုလည်းရှိရမယ်အားဒီအပြည့်ရှိနေမှအချိန်ဟုတ်ဆိုတာဖြစ်နေပါတယ်ဓမ္မအဲလိုတစ်ချိန်လို့တစ်ခုံလို့အချိန်နဲ့စိတ်နှုံးအပြည့်တင်ပြီးတော့ရှုမှတ်ပါမှလုံးလုံးကဲကဲထူးခြားတဲ့အမျိုးအစားကောင်းတဲ့တတိမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာတစ်ဆင့်ပြခြင်းလို့သံဃာများမှာပက္ခန္တိတဝဖို့တတိပြေဝင်တကယ်တော့တစ်ချိန်လို့တစ်ခုံလို့သွားပြီးတော့စစ်မပြတ်ဖြစ်နေတဲ့တတိမျိုးပါလို့ဒီလိုပြခြင်းပါတယ် In Pali it is known as Pekkhandetava Pavattati, and that is the kind of mindfulness that rushed into the object of observation. There is no slowness. As soon as an object arises, the mindfulness rushes into that object and notes it and sinks and penetrates into the object. There has to be no slowness. You cannot be slow when an object arises. You cannot just do it with a steady pace. You have to rush into the object of observation, just like athletes rush to the finishing point. And in the same way, whenever there is an object arising to be noted, the mindfulness rushes into that object as soon as it arises. When you have to save someone who is in danger, you don't take your time. There is no time for your slowness. When somebody is in danger, you rush with a great speed to save that person. In the same way, whenever an object arises to be noted, there is no room for slowness. You rush very rapidly with great velocity and you make a note of that object. And when there is this sort of rushing into the object of observation, you really catch that object and note it very penetratively. Like when there is the rising of the abdomen, as soon as it arises, your awareness, your mindfulness, rush into that rising object and note it. When there is the falling of the abdomen, your awareness, your mindfulness, rush into that falling process and note it. And your noting sinks into the object. It's the same with all other objects that arise. Whenever an object arises, like there's a lifting or the moving or the placing, or whenever there's any other sensation in the body, you rush into that object and note it mindfully. So when there is this sort of rushness, when there is this sort of velocity with a great speed that goes to note that object, then
you have a very superior kind of mindfulness. To have this sort of velocity, to have this kind of speed, there has to be alertness, swiftness, and there has to be energy and effort always from moment to moment. And only when your mindfulness is alert, swift, and with effort, there can be this sort of rushness. And whenever your mindfulness is always rushing into the objects from moment to moment that arises, then your mindfulness will be of a high quality, will be a superior quality, will have an exceedingly highest quality of mindfulness. And this is known as Pekkhanditva Pavatani in Pali. ဒီစကားအရဆိုလို့ရှိရင်လက်ငင်းပေါ်လာတဲ့ရှုခွင့်အာယုံမှာသုံးအာယုံစီတို့တစ်ချိန်တို့ဝင်ရောက်ပြီးတော့မပြတ်တည်ပြီးတော့ထူးထူးခြားခြားဆွဲဆွဲမြဲမြဲမှတ်ရတဲ့တတိလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ပြောမှာပါပြည့်စုံ If there is this sort of mindfulness that rushes into the object of meditation continuously without a gap, then this sort of mindfulness is known as the sustained mindfulness. It is always rushing into the object whenever it rises, and it stays on it. And so this is known as the sustained kind of mindfulness that is always rushing into the object of meditation and sinks and stays on it. တစ်ချိန်လုံးတစ်ဟုန်တို့မျိုးစားကောင်းတဲ့တတိဖြစ်ဖို့ဆိုတာသူ့ရည်တက်တဲ့နဲ့အရှိန်မရနိုင်ပါဘူးသူ့ရဲ့အကူအညီတွေလိုပါလိမ့်မယ်သူ့ရဲ့အကူအညီတွေဆိုတာတနည်းပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းသတိပဋ္ဌာန်တရားအထုတ်တော်မယ်ဆိုရင်ဒီသတိပဋ္ဌာန်အလုပ်ရဲ့အကျိုးရလဒ်ပေါ့လေဒါတွေကိုရှင်းဥစွာသိနာလေထားနေရပါတယ်စိတ်စင်ကြယ်မှုကအစအကျိုးခုနှစ်မျိုးတော့ရတယ်ဆိုတာပါအဲ့ဒါသိထားတော့ဒီလောက်ဟာတိတိကိုယ်ကိုယ်အကျိုးရတာမဟုတ်ဘဲကိုကြီးကျယ်ကျယ်တကယ်လူရဲ့အကျိုးရပါလားဆိုနားလည်တော့တက်ခံယုံကြည်တယ်အတိအကျဆုံးဖြတ်ချက်ကြသွားတယ်ဒါတော့အဲ့ဒီအကျိုးကိုလည်းပဲလက်ငင်းမြန်မြန်ရလို့ဆန္ဒလည်းဖြစ်တယ်ဒီတတဆန္ဒအခြေခံပါလာပြီဒီမှာတတိအရှိန်အဟုန်ဖြစ်ရေးအတွက်ဒါလေးအခြေခံပါလာပြီဒါတရားဌာနရောက်တယ်ရောက်ပြီးတော့တရားနည်းတွေအထုတ်တဲ့နည်းတွေပြီးပြီးတော့ဘောင်းမှုပေမှုကအစ main object ကိုစတင်ပြီးတော့အထုတ်ဖို့ပေါ်လိအစပြိုးတဲ့ဝရိယရှိဖြစ်တယ်ရှုခွင့်အာယုရှိမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်သွားအောင်ပေါ့အားစိတ်တဲ့သဘောတွန်းတွန်းပြီးတော့ပို့တဲ့သဘောပေါ့လေရဲရဲရင်းရင်လည်းတွန်းတွန်းပို့တဲ့သဘောပေါ့ဒါလေးအစဖြစ်လာပြီဒီကြားထဲမှာအခက်အခဲလေးတွေရှိလာလို့ချင်းအဲ့ဒီအခက်အခဲကိုကျော်လွန်တဲ့အထိဝရိယအရှိန်ညှစ်တင်ပေးတာပေါ့ညှစ်တင်လို့ညှစ်တယ်လာတဲ့ဝရိယစစ်စစ်တူသွားရမယ်ပန်းတိုင်ရောက်တဲ့အထိလည်းပဲအစစ်စစ်တိုးပြီးတော့ညှစ်တင်ပေးတဲ့ဝရိယအစစ်စစ်ပေါ့လေအဲ့ဒါမျိုးရှိရပါတယ်ကွာအဲ့ဒီဟာသိအရေးကြီးပါတယ်အဲ့ဒီဝရိယကိုကျန်ကများမှာသတိဌာနတုတ်မှာအာတာပလို့ဆိုထားပါတယ်အာတာပဆိုတာကိလေသာအဆူအစီးတွေကို6တွေ့စီတတ်တယ်လို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။တနည်းအားဖြင့်လည်းပဲအပူတပြင်းတင်းရင်အထုတ်မှုလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။အပူတပြင်းလို့ဆိုတဲ့ဖြင့်အစ်စစ်စစ်ရော့ရဲကြီးလှုပ်လို့မရဘူးဆိုတာတွတ်ဆုံလှုပ်လို့မရဘူးဆိုတာပါ။အဲဒီအဓိပ္ပာယ်လည်းလို့ပါတော့ပါတယ်။အဲဒီလိုအတ္တဘလုံးလဝရိယမျိုးပါ။တတိထူးခြားတဲ့တတိဖြစ်ရေးအတွက်ပေါ့မျိုးစားကောင်းတဲ့တတိဖြစ်ရေးအတွက်အရှိန်ပေးတဲ့သဘောပါပဲ
To acquire this sort of sustained mindfulness, you have to be very alert, and you have to understand the benefits that you could get out of the practice, which Jero has explained earlier. And when you are always swift and alert, and when your sati or mindfulness is always rushing into the object of meditation, you will acquire this sort of sustained mindfulness on every object that arises. And when there is this sort of rushing effort, beginning with the rising and the falling, whatever object arises, you will always be there, rushing into the object, whether it is the falling or the rising or whatever object arises. You made an effort. There is effort all the time, an exceedingly superior kind of effort that always sinks into the object of meditation. And when there is any difficulty, you are ready to overcome these difficulties with your extreme efforts. You come to the center, you come to the retreat with a determination to do the Satipatthana Vipassana meditation. And when you arrive, beginning with the main object of the rising and the falling, you started to be mindful. And whenever there are other objects to note, you're always there, making a very careful mindfulness. And if there are difficulties, you try to overcome them by always being diligent, by always being a mindful yogi. And when you have this sort of rushness in observation, when you are always rushing with great velocity into every object that arises and falls, then this sort of effort, this sort of energy is known as atapa in Pali. Atapa means making exceedingly good efforts to cover any or every object that arises from moment to moment, so that you don't miss or you don't slip into anything, but your mindfulness is always there, catching every moment of an arising of every object. And when this sort of effort is there, then you always catch up every object of arising. Atapa, in other words, also means that you try to dry up the kilesas. You try to dry up the unwholesome and the defiling factors of the mind. The unwholesome and the defiling factors of the mind are dried up with your exceedingly good effort that catches every arising moment, every object that arises. You are there with your rushing velocity of good mindfulness, so that there are no kilesas or no unwholesome factors or defiling factors to enter the mind. So when there is this rushness of mindfulness, you have this sort of quality, the atapa quality, exceedingly good quality of the mindfulness. Sudaya Sanyameha Apuwe Muwe Apuwe Shini de Suda Muemo. Ya Buddha Akon the law, a Suda Kuleve to a Gagwe Tarabe. The Niapian level Ada Moya Apune Gagwe Tarabe. Buddha Hamna Yikiva. So de Ayamanuyaha, Nene Susu, Nene Lila, Nene Taina. To so de Dole Shila. Yamia Susuluchi, Yamia Taina, to so de Dole Shila. Lila and Dole Shila. So that the Yayi when the solution, or take good Taina, take good leader. Totally Machiro. Go my level the time. Puturi, a soda when I lay the Saudi Lord Kajama port the Villa Dora. There are Laysema, Adelo, Kilida, a Sudati, when Lavi, so ye, Lilana, Taimana. Totally machine. There are Adelo to Sofu, to Taimu, Atabalula Uriani, Chokuya, Juvia Leka with I. So la resolution or Eddie Buddha baby or level, choke to young look at it. I think ye keep it.
လုပ်ပြအောင်လုပ်ပြတဲ့ဆိုတာကတော့အဲ့ဒါကြီးပြောက်အောင်အားနဲ့အောင်ပြောက်အောင်လုပ်ပြတဲ့သဘောမျိုးပါဒါကိုဆိုလိုပါတယ်အဲ့ဒါကအပူတပြင်းအထုတ်ဖို့လို့ဆိုရတယ်တော့အခုအဲ့ဒီအတ္တဗလုံလဝရိယအပူတပြင်းအထုတ်ဖို့စိတ်အစဉ်မှာမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ဟာအစ်စစ်စစ်ရော့ရဲစူထန်းတန်းကြီးဖြစ်ပြီးတော့တုတ်ဆုပ်ဖြစ်သွားတာပဲကျုပ်သွားတဲ့စိတ်ကကျုပ်သွားတယ်ဒါတော့စိတ်ကနေတဆင်ကူးဆက်ပြီးတော့ကိုယ်လက်တောင်မှမလှုပ်ချင်တော့အောင်ပေါ့လေတွတ်ဆုပ်ပြီးတော့ကျုပ်သွားတယ်ကွာဒါဘယ်သူကလှုပ်ပေးတယ်လဲလို့ဆိုတော့ကထိုင်မဲ့မှုကပြုလုပ်ပြလိုက်တာပဲတော့အဲ့လိုကျုပ်သွားတဲ့အခါမှာအာစွမ်းမထုတ်တွတ်ဆုပ်တဲ့စိတ်ဆိုတော့ပေါ့တွတ်ဆုပ်တဲ့စိတ်ရဖြစ်ကြောင်းအာစွမ်းမထုတ်တွတ်ဆုပ်တဲ့သဘောဖြစ်လာတယ်ကွာအဲ့ဒါကိုပဲပါဠိလိုဌိနလို့ခေါ်တာပါပဲစိတ်ထိုင်သွားတယ်ရော့ရဲသွားတယ်စိတ်အားတွေပြော့ညံ့သွားတယ်အဲ့ဒါကိုပဲရသုံးစကားနဲ့ကြီးခုဆိုတာဖြစ်လာပါတယ်နော် The opposite of dryness is the wetness. When things are wet, then things are hazy. It has a hazy quality. There is dullness, heaviness. And in the same way, when the mind is wet, not dry, then there will be haziness, there will be dullness, dull quality. Your mind is not alert. Just like when clothes are wet, they will be heavy, hazy, dull. And in order to get rid of this wetness of the mind, when the mind is wet, heavy, dull, then there is no swiftness in the mind. The mind will not be rushing into the objects of observation. It will be slow and dull. And in that case, you have to make great effort, exceedingly a good effort, to be mindful of the objects that arise from moment to moment. But when the mind is wet, then there will be laziness. The mind contracts. It retreats. It does not have the intention or the desire to be mindful. There is slackness in the mind. There will be haziness. There will be dullness. You want to retreat. There is contraction in the mind. And there is no alertness. There is no swiftness. So that is why you have to make great effort when there is this sort of wetness or dullness or laziness in the mind. And when there is this sort of laziness, dullness, it is called as tina in Pali. Tina means getting lazy, getting dull, getting heavy. There is no more swiftness. ဒီစိတ်အားရောနေပြီးတော့မလှုပ်ချင်အောင်ဖြစ်နေစိတ်လည်းပဲမလှုပ်ချင်အောင်ကိုယ်လည်းပဲမလှုပ်ချင်အောင်ပေါ့လေအာမထုတ်ပဲနဲ့စွမ်းအားတွေမထုတ်လို့တဲ့သဘောဖြစ်လာလို့ရှိရင်လေးလံထိုင်မှနေတော့စိတ်ချင်မှုလူဖြစ်တဲ့အခါမျိုးမှလို့ကိစ္စတွေပေါ့လေသူတို့ဖြင့်အရေးကြီးတဲ့ကိစ္စမျိုးတွေပြုဖို့ရတတိကင်းတဲ့သဘောပြတယ်တတိပဲရှိတော့တတိထုတ်လိုက်လို့ရှိသူပင်ပန်းသွားမှာတတိကင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ပင်ပန်းမှုဆိုတာလည်းဖြစ်လာတာပဲအဲဒီပင်ပန်းမှုသဘောမျိုးပေါ့လေတတိကင်းပြီးတော့စိတ်ပင်ပန်းတဲ့သဘောပေါ့လေစိတ်တတိစွမ်းကုန်ခန့်သွားတော့ပင်ပန်းတဲ့အနေမျိုးပေါ့လေအဲဒီဖြစ်တဲ့အမိတ္တလို့ခေါ်ရတယ် When this sort of laziness comes in, when there is tina, it is also known as sleepiness, then you tend to become physically lazy, mentally lazy. When you are both physically and mentally lazy, naturally there will be sleepiness. And when there is this sort of sleepiness, laziness, then there is no more courage in you, no more courage, lacking in courage to be mindful. And when there is no more courage,
when there is no more mental courage and physical courage, you tend to get tired. You're very tired to just to be mindful. And when there is this sort of tiredness, both physically and mentally, then that is called metta in Pali. စိတ်ကိုအားနေတဲ့အားနဲ့အောင်သူကလွှမ်းမိုးသွားတဲ့အတွက်မလုတ်ချင်လောက်အောင်ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့တတ္တိစွမ်းအားကိုကုန်ခန်းသွားတယ်ဆိုတော့သူ့မှာစိတ်ထဲမှာအပူဓာတ်တွေမရှိတော့ဘူးအတ္တပခေါ်တဲ့အပူဓာတ်မရှိတော့ဘူးပူဓာတ်မရှိတော့အေးကလွှမ်းမိုးလာတာပေါ့တပြေးမလုတ်ချင်မကန်အောင်ဖြစ်လာအေးတဲ့ပြီးလွှမ်းသွားတာလွှမ်းသွားတော့စိတ်ကပြည့်ချွေးကြီးဖြစ်တယ်သောဘကြီးကပထမအပူအရှိန်နဲ့ကြီးနေကျဲနေပြီပဲလို့နောက်အပူအရှိန်နောက်ထပ်အသစ်မရဘူးဆိုရင်အရှင်းအပူအရှိန်မရဘူးဆိုရင်တဖြည်းဖြည်းပေါ်လေကျဲရကနေပြီးတော့ပြစ်လာတယ်အေးတဲ့ဝင်တော့လည်းပဲပြစ်ရကနေပြီးတော့ချွဲကြည့်ကြည့်ဖြစ်ပြီးတော့ချွဲရနေပြီးတော့နောက်ဆုံးခဲသွားတာအဲဒီခါကျတော့သောဘဟာကြက်မြတ်ပြူယူမရှိတော့ဘူးတဲ့တုံးလိုက်ခဲလိုက်ကြည့်တာလည်းပြချွဲကြီးဖြစ်တော့သွားတယ်နော်။ဒါပမုန်းတို့ဘာလို့တုတ်တဲ့အခါမျိုးမှာခဲလိုက်ကြည့်ဆိုတော့ပမုန်းပုံမှာပြန်ပြူမရှိဘူးနော်။ဒါထောဘကိုအပူပေးပြီးတော့တုတ်လိုက်တဲ့အခါကျမှပမုန်းပုံမှာကြက်မြတ်ပြူယူဖြစ်သွားတာပဲနော်။ကြက်မြတ်နဲ့ဖြစ်သွားတာဆိုမှဒါတော့အစ်စစ်စစ်ရောရဲရဲဖြစ်သလောက်စိတ်ဟာလည်းပဲပြင်းပြင်းတွဲတွဲကြီးပေါ့လေခက်ထန်လာတယ်မာလဲမာလာတဲ့စိတ်ကလည်းတင်းမာတော့မပြော့ပြောင်းအဲ့လိုဖြစ်လာတယ်ကွာအဲ့လိုခါမျိုးတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်ပြောတော့အဲ့ဒါဟာအကျိုးရရေးအတွက်လုပ်ငန်းမှာအများကြီးထိခိုက်ဖြစ်ပါတယ်ထိခိုက်ဖြစ်ပါတယ်အထူးသဖြင့်အခုလိုစိတ်ကြီးကြီးကင်းဝေးစေကြောင်းပြင်းပြင်းထန်ထန်အထောက်ရတဲ့တိဋ္ဌာန်လုံးမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကတိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်ပါတယ် And when you have no courage, there is no more courage in the mind, no more courage physically, then you tend to be retreating from the practice. Just like when the mind is lazy, just when the mind is sleepy, then it's like the mind is like a thick fluid. When the fluid is thick, there is no fluidity because it tends to get thicker and thicker, and at last it gets to the solid state, just like butter. When the butter thickens due to the coldness, it will be hard to spread on a slice of bread. And when it is in a solid state, it is even more difficult to spread on the bread. So in order for you to get the butter to spread evenly, and you have to make the butter to melt, you have to give heat to the butter so that it will be good to spread on the bread. In the same way, when your mind is thickened because of the laziness, because of the dullness, haziness, you have to try to awaken. You have to try to make your mind to melt. And when you try to get your mind to melt, then it will work in a better way. But if it is like thick butter, if it is like a solid butter, then the mind will be lazy. It will be retreating all the time. There is no courage. So when there is no courage in the mind, then you lose all the objects of meditation. You lose sight of the object of meditation. And when your mind is in this state of solidity, in this state of thickness, that is always lazy, hazy, dull, then you will never get the benefits of the practice. You will never enjoy the benefits of the practice. Yeah. Aswa mathok di dai a luat nede thabo aswa tatti kong kha pi ro pin ma ne thabo yo
တိုက်ဖြတ်ရေးမှာအာသွန်တစ်ခုလိုပါတယ်အဲဒီအာသွန်တစ်ခုထုတ်ယူရပါတယ်အဲဒီအာသွန်တစ်ခုကတော့ခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့အာတာပအသွန်တစ်ခုနဲ့ဒါတော့ချိန်အားအသွန်တစ်ခုပေါ့သူစိတ်စိတ်ရှုခေါ်တဲ့ဇန်သဘောပါတယ်ချိန်အားအသွန်တစ်ခုပေါ့ဆိုလိုတာကတော့လည်းငယ်ပေါ်လာတဲ့အာယုချိန်ရွယ်ပြီးတော့